Hej kochani, dziś zapraszam Was na nowe Get Ready With Me. Będziemy się razem ogarniać i pokażę Wam moją nową kurację wybielającą zęby. Dziś będę robić też stylizację koszuli na trzy sposoby, białej koszuli. Dostałam takie wyzwanie od Styloly, zobaczcie sobie je na jej blogu, a ja rzuciłam jej wyzwanie, żeby zrobiłam makijaż podkreślający biały uśmiech. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak jej poszło, zostawiam Wam linki na dole. Zacznijmy w takim razie od mojej kuracji. Jest to kuracja Blenda Matte White z nową szczoteczką. Ja od niedawna korzystam z tego produktu. Jest to mój nowy system wybielania i naprawdę bardzo mi się podoba. Jest szybki. Używam mojej nowej szczoteczki Oral-B Genius oraz pasty Blenda Matte 3D White Luxe Perfection. Myję ząb po zębie, nie tak jak przy tradycyjnych szczoteczkach, tylko tutaj skupiam się na każdym zębie z osobna. Kolejny krok to Blenda Matte 3D White Luxe Whitening Accelerator. Jest to produkt przyspieszający wybielanie zębów i to właśnie on robi całą różnicę w tym procesie wybielania. Tutaj też powoli, ząb po zębie, rozprowadzam produkt. Pod oczy nakładam sobie korektor rozświetlający i rozcieram go pędzelkiem, a następnie resztkami mojego podkładu będę wyrównywać koloryt z mojej skóry. Nakładam go również dużym, płaskim pędzlem. A to, co mi jeszcze prześwituje, jakieś niedoskonałości, zakrywam sobie kamuflażem. Całość utrwalam pudrem transparentnym. Przechodzę teraz do bronzera, taki bardziej czekoladowy odcień. Ocieplam sobie całą buzię, policzki, czoło, troszkę nosek i pod brodą standardowo. No i teraz już róż, moje serduszka. Będę mieszać odcienie, żeby uzyskać taki świeży, fajny odcień. Jakoś jak przychodzi jesień i zima, to nakładam więcej różu. Teraz brwi, podkreślam sobie kredką w naturalnym kolorze. Nie będę dziś ruszać górnych rzęs, bo rzęsy mam zrobione, ale będę na pewno malować dolne rzęsy, żeby podkreślić bardziej oko. Nie lubię, kiedy są tylko górne podkreślone, także teraz maluję jeszcze tuszem dolne rzęski. I teraz możemy przejść do ust. Postawiłam na mocną czerwień i nie będę nakładać prosto z aplikatora, będę nakładać sobie pędzelkiem do ust, taką właśnie a la farbkę matową. Dostałam kiedyś tę pomadkę od koleżanki, jest bardzo trwała. I nakładam sobie powoli, precyzyjnie. Zobaczcie, jak pięknie podkreśla ona biel zębów. Naprawdę przy takim kolorze trzeba się postarać, albo można też użyć konturówki, jeżeli wolicie. Ja natomiast wolę się skupić i po prostu malować dokładnie pędzelkiem. Kiedy usta są już piękne i idealnie podkreślone, przechodzę do białej koszuli, do trzech stylizacji. Chciałabym Wam pokazać, że biała koszula rozjaśnia twarz i ukrywa niedoskonałości twarzy. I biały uśmiech też. Warto uśmiechać się pełną buzią i nie wstydzić się swoich zębów. Pierwsza stylizacja to po prostu biała koszula z jeansami, mała torebka. I tak to wygląda. Myślę, że stylizacja dobra na co dzień, taka lubiana przez każdą z nas. Druga propozycja to koszula i krata. Zestawiłam sobie biel z czerwienią, szkocka krata, duże okulary, jeżeli wychodzimy na dwór. I tak samo mam na sobie jeansy, mogą to być też leggingsy, ale właśnie główną rolę gra tutaj ten kontrast między białą koszulą a szkocką kratą. Uwielbiam to połączenie na jesień. No i fajnie pasuje do ust. I ostatnia propozycja to koszula plus spódnica, taka bardziej romantyczna, jak widzicie ombre, tiulowa. I włożyłam sobie koszulę w środek tej spódnicy, nałożyłam jeszcze złoty łańcuszek, bardzo delikatny, zmieniłam torebkę na taką w kolorze brązowym. I tak to wygląda, propozycja dobra tak naprawdę na każdą porę roku. Bardzo lubię wkładać koszulę do środka, do spódnicy. Kochani, uważam, że jak nosimy białą koszulę, to rozjaśnia nam się twarz, ukrywa niedoskonałości twarzy i biały uśmiech też nam pomaga ukrywać wszelkie niedoskonałości. Nie wstydźcie się uśmiechać pełnym uśmiechem, nie wstydźcie się swoich zębów, pokazujcie je. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał, że Was zainspirował. No i słuchajcie, widzimy się w kolejnym. Pa, pa!